ветеранаш, тахана тӀом чекхбаьлла, цӀа баьхкина. Церан дада, Дела реза хуьлда, Дала декъал бойла, Амин. Тахана хӀокху Мусан да, Денис, иштта тӀом бина ву, ХӀукарханов Хьамзат тӀом бина ву, Цимилстан Салавди, Габриев Муса, хӀорш дукхахберш Брестский крепостехь хилла, Мовлади Висаитовца хилла хӀорш. Дукхахберш Джабаров Ахьмад, Мовлади Висаитов кӀелхьарваьккхинарг ву. И Ахьмад, цо, Висаитовца шен говр а елла хилла цунна. Иштта чӀогӀа вай, Дала декъал бойла шаберш, Дала реза а хуьлда, чӀогӀа кху даккхар цундела реза а хуьлда. Ткъа тахана, вай тахана нохчийчохь вай дахар, вай дуьнен чохь вай дахар, цара уьш бахьана долуш, царна уьш бахьана долуш хилла вай тахана паргӀат дахар, кхин а вай хӀокху шина тӀамехь кхелхина болу нах, иштта вай паргӀат дахар хилийта. Царна Дела реза, массарна дӀакхелхина, царна Дала гечдойла царна. Дала декъал бойла уьш. Кхин цкъа а алур ду, таханлера де деза де ду вай массарна хиъчахь, 9 мая бохуш долу, спецпраздник дац, праздник даг чохь хила дезаш ду, праздник массарна даг чохь, адамна даг чохь ца хилча, и хӀума дицдан йиш йолуш дац. Таханлера де. Цара тӀемаш хӀинцалерна, нахана дигичарна ма, кино чохь гича а бен хуур дац, царна гина ду и хӀумаш. Адамашна. ЧӀогӀа хала хӀума кхуьйсуш ду, но тахана вай хаза праздник ду аьлла. Вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа хӀокху деношкахь валар хилла цуьнан, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ХӀара де дазош, 9 мая парадехь, гӀали тӀехь, иштта цунна кхалхар а нисделла кхузахь, Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Массе дӀа мел ваханчеран. Амин. Дала декъал бойла, цу тӀехула кху биснарш, Дала дукха бахабойла. Цуьнан Муса, хьан дена, хӀокху нах церан, церан доьзалшна,